Nigena phone tan tan di. Ha? Bora phone tan tan di lebra. Phone se receive khaimaya wng tongo chor chor. Hingke bwrwi call khaimaya wng ta. Buthe bwi wngko bwi khaikha ta kaisa. Maise thuli. Waisa bai no suprak sikha ta. Maise thuli. Nang thang tong di. Dui jaga thang tong. Khanya mung tong. Khoriya. Waisa tin le musung ka himo logi bo khoriya. Anda sikit. Ang logi ma khori. Ma ya ka. Musung ya ka. Tamo? Musung ya ka. Musung pala waisa bo logi sawa nango. Tei ro phai ro khana. Ta. Bwtwi musung ya nini amo khaja phuru khe musung bwla hane. Taga khe. Tin chamba busu, tin budbar busu ba. Tin budbar sile. Robo di phai ko da musu. Ta phai. Ha? Ta sadi bono. Tam na. Pogwi phano ta. Tam ta sade. Rang no. Ne ano sada mano bari ma be kobo. So nang khe phone sai. Agi sabon ta sai. Ta o kani. Borok wng kota borok kaham. Bai thang tong tong ka. Suprak dita. Suprak ma ye. Nogo, nogo bejal jaga muso. Gani bo kisa hamtaya kho. Abo bai suprak di. Bisi, bisi phul tongo. Ha? Bisi phul tongo. Bisi sana soni doka hamban moto moti. Hingke, hingke diba? Ha? Hingke da. Soti hingke. Atiya amo si, no, molom phul si. Oh, omo si de. Ya. Tang jat ing ya diba? Ha? Ai, bo, ano singke bo te kutu jana ulta de. Ni aro usango hamke rima se moti gotnai. Ngan nogo ang rong maya bo. Nak. Kunda thai hande kormo. Kuliya. Hingke borok khaina na. Tei mas kaisa tongo. Waisa rwjak sari. Ni sombar kan mata. Sombar ya. Mongolbar. Mongol budbar. Hala hala se walai tong. Tangwi. Do. Ano khorang kha ta. Sabo tong bai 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 suji tong. Walai ya bo kok salai. Oh. Haida. Kunda thai hene kormo. Thai ha kopa. Acha. Ito no. Hamta matho. Hamta matho thai ang ko. Thai bini. Kun jaga thai mang situ. De khana khairi ri gare. Thai ya. Mukhung nang di. Sulu bwtang di. Waisa phano logi rok phano sini. Tele, tele mukhung bo phai ya. Ang waisa sorry, hanya to. Amo, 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 sodano mukhung. Ani sorry je hanya ke. Ang goto hinto ta. Kol, kol. Phan khe riya, kol. Nwng bo sa saya hwnkhe ano agi. Phan khe rikhe chap chap rok nai. Kwrwi, kwrwi khul di hwnkhe ani tei jaga khul dong hwnlo. Saimanya bwla. Nwng le phan gwnang se khe. Je phan tong si. Tahai tongba tubui tong. Tukya mai cha bai si tukda. Ha? Nwng biyar phalna thang kwrwng de. Phuja phuru se phalni. Derno naikha ta na. Deraiya. Tam derai se. Buini noro thangwi nini tongnai hai khe. Bah, abo borok kwrwi diba nogo. Nogo sodor bo phaiya na. Nwng ki nogo to phaltang bui habwi nini tongnai hai khe horogo. Hai, nogo borok khan tongnai. Khanya nogo. Nogo ta khan di, abo hwnkhe ang soi hwnwi nogo phalwi chuak phalwi nogo khana ja hwnkhe nwng chuak thaibo marikya, ja rom rinai police. Duro kobor the. Dukan se phalnai nogo je. Dukan phaldi, dukan twi phaidi. Dukan se tang phalnai. Dukan o bana nogo dai tongdi ta. Hwnkhe bui nangkhai nwng photo twi phaidi. Ta. Nogo chuak khan khe nwng amo moha bibo thaikha. Pura kobor da. Ang habo kobor diba. Oro khai hor di bro phone khaijana ta. Chora tongkho, hai tongkho. Nokhe se bai bwkha se theklai tongta. Tam phalai ta, sa hor di bro bui tongnai glai nini oro. Hor di bro bui hor sal khe chuak nung tongo na. Nwng ki ong re tongnai. Hoya. Hoya. Tamo? Horo phaiya. Bui nang tongo khe nono phone khaiya tongnai. Borok nogo kwrwi ban bwsajwk. Phaiya da. Sabo? Ang bwsajwk phaiya da. Phaikha khe, phaikha khe, todi phaikha khe ang khe bwrwi khe wngna sa nwng ba. Bo khe tang phaiya tong sokbo. Bo phaikha khe bwrwi khe wngna sa ang khe nwng bai. Aboni bebosta ma khaikha. Bo puja phuru phaiya diba tei thangya ta. Phaiya khe ang khe bwrwi khe nwng bai wngnani. Abono ma khaikha. Horogo nono phone khai bui to khe tongnai hai de. Bwkhana? Borok ba. Ha? Borok ba. Pedawar parango. Kuda thai hinde. Thaiya kupa. Nwng bo thamno swngai. Ha? Thaiya ang kun jaga. Ai, ai, thaiya bwle. Hoito. Hoito no. Hingke ta khe nai tei tong. Cha nai tong ta. Cha diya khon tong, amdar nogo sobai khe ton de. Ton di. Ton di. Ton di yang.